Nasa sa leech'ool ex inkomon, yalaq ta chi b'ar nekexman leen qawa' Manuel Pop jo' nekenaw chi us. Esilal sa' leech'ool hermano Juan Pedro, hermana Ángel Rolando, hermano Tony Javier, hermana Jichon hermano Santiago Toc yalaq ta chi b'ar nekextaliman li qawa' Dios taxaq chi tenq'anq cho'q xb'eeninq eere. Jwal teekuy li maak ink'a' yookin chi aatinak sa' xk'ab'a' naq jwal nekenaw chi us li kutan lunes wulaj jun xamaan xintaw li ch'ina sa' li ch'ina b'eleb'aal ch'iich' ab'anan sa' li kutan lunes xinch'ina tiq' chaq wib' chiru li kutan a'an b'ab'ay xnume' li oxib' honal re li ewu. Ele yooko yookin chaq sa' li k'anjel ab'anan Wanko li Qawa' Dios, toj arin wanko anaqwan, sa sa' li qach'ool chi xk'eeb'al qach'ool, xtzolb'al, xwotzb'al, xkawresinkil qib' chirix li raatin li Qawa' Dios. Jo'kan naq ink'a' taach'inanq qach'ool rik'in chixjunil li k'a'ru li taqak'ul malaj rik'in chixjunil li taqataw sa' li qayu'am. Xb'aan naq naqanaw naq wank jun Dios nim xwankilal chiqatenq'ankil, xb'aan naq naqanaw naq wank jun Dios li junelik nokooxtenq'a, junelik nokoorisi chi uub'ej, junelik nokoorosob'tesi, junelik nokooxwaklesi ut junelik naxk'e xkawilal li qach'ool. Aj paab'anel ink'a' tooxuwaq, ink'a' took'oxlaq, aajel ru naq taqachap li qakrus kama' naxye qe li Qaawa' Jesus re xik xb'aanunkil xb'aanunkil li qak'anjel, xb'aanunkil li qataqlankil. Ma tqak'ul li rahilal, ma tqak'ul li sahilal, ma tqak'ul li ch'a'ajkilal, maak'a' k'aru taa'isinq qe rik'in li qaraab'al xk'ehom qe li Yos, chan li San Pablo. Chi moko li kamk taa'isinq re li qaraab'al, chan. Maak'a' k'aru taa'isinq qe taanajtob'resinq qe rik'in li Qawa' Yos, ex inkomon. Kawaq leech'ool ajwi' laa'ex. Ninnaw chi yaal naq jo' laa'ex ajwi' jo' aj paab'anel, neketaw li ra, neketaw li sa, neketaw chixjunil. Ab'anan mach'ina leech'ool. Ma wiib'an leech'ool sa' xk'anjel li Qawa' Yos. Jo' najtil jo' nach'il wanqex sa' rik'in li komonil, rik'in leejunkab'lal, malaj sa' xk'ab'a' li loq'laj k'anjel, xb'aan naq li k'anjel a'an q'axal nim li xloq'al ajwi'. Yaal, ab'anan masach chaq sa' leech'ool li xk'anjel li Qawa' Yos sa' li junjunq chi na'ajej. Jo'kan naq li Qaawa' chitenq'anq rochb'eeninq eere yalaq ta chi b'ar nekextaliman, yalaq ta chi. Rik'in li loq'laj yooqo chi chaq'rab'inkil rib' rik'in b'i chajunalix. B'antiox eere rik'in li rab'inkil ut li xe'waneb' li lo'y sa' li redes sociales. B'antiox eere li Dios chitenq'anq eere chajunalix inkomon ut b'antiox eere li rab'inkil li loq'laj b'ich re li qapaab'aal Católico. 100% Católico, hermano. Sa' ch'oolej ajwi' choq' re li hermana Carmen Coca, li raj tatib'aal re xk'eeb'al xch'eq'ab'inkil.